Shalom. Mejuah-juah man banta kerina bagi man kam perpulungen si i rumah. Gundari seh me paksana kita ku pekan doa wari peduaken enda. Gundari untuk mbenaken kebaktinta i bas wari enda, mari siendeken lagu pujinta, rikutken radu ras KKR ras Permata pe, Satukanlah Hati Kami untuk Memuji dan Menyembah. Asa bancina mari tepuk tangan. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga Kerajaan Allah. Mejuah-juah man banta ngawan ni perpulungen Tuhan Yesus Kristus, siumputi pekan doanta wari peduaken alu metode partisipatif. I ja kerina kita atan pe anak-anakta muat bagin i bas perdalinen kebaktin bage pe i bas ertoto. Radu ras kita kerina ertoto guna jabu, keluarga, perpulungen, gereja, ras masyarakat inganta tading. Tema renungenta wari berngi ntah wari sendah enda e me muat bagin i bas ertoto. Alu meteruk ukur mari dage sisembah Tuhan, simeteh kerina isi pusuh ras kecibal geluhta, janah siendesken dirinta man baNa arah pertotonta. Ras kita kerina ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, erkiteken bereNdu denga kesempaten kami. Kami tetap banci seh bas wari si peduaken i bas pekan doa tahun 2020 enda, o Tuhan. Ate kami bas paksa enda, kentisik nari mbenaken kebaktin enda, Kamlah si pengasup kami guna ngelakoken kebaktin enda aminna pe bagenda denga situasi i bas kegeluhen kami, janah tentuna Kamlah si ndemi pusuh kerina ngawan ni perpulungen kami, i ja pe i bas paksa si enda, o Tuhan. E maka Tuhan, man kemahenNdu pe, pendeta kami, si mabasa kebaktin pekan si peduaken enda, Tuhanlah si masu-masusa ia, lah Kam pe erdahin arah ia. Bujur Tuhan, enda me toto ras sembah kami, bas gelar Yesus ertoto kami man baNdu. Amin. Mari perpulungen Tuhan, ras kita kerina rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 319, siendeken ayat si pemena sada. Sada soranta muji Dibatanta. Sada soranta muji Dibatanta. Ia jine si ndayang kegeluhenta. Keleng Ia, kelengi tinepaNa, tetap pasu-pasuNa. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken doni ras isina kerina, i bas gelar Jesus Kristus si ertoto guna keselamatenta ras kerina isi doni, i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup kita ertoto guna dirinta ras doni enda. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ertoto suruh-suruh ndai nina, "O Tuhan, Dibata tuanku Abraham, bahanlah maka seh sura-surangku sendah, janah ingetlah padanNdu ras tuanku Abraham." Kejadian 24 ayat 12. Mari rende kita, kutau Tuhan pasti jawab doa. Tuhan pasti jawab doa. Kutau Tuhan pasti jawab doa. Asal ku hidup suci, tidak turut dunia. Kutau Tuhan pasti jawab doa. Tuhan tetap nemani geluhku. Tetap nemani geluhku. Dingen mereken dalan man bangku. Dingen gelah tetap ras ertoto man baNa. Tuhan tetap nemani geluhku. Turang ras senina, Tuhanta Jesus Kristus erngena ate kal nandangi keluarga. Teridah arah kerja erdemu bayu i kuta Kana, ipesikapna, ipekena-kenana seh maka la teridah kekurangenna. Ipepalemna mami Petrus bas sakit pinakit nari, ipasu-pasuna anak-anak, ipekenana anak perana i kuta Nain si enggo mate ras si debanna. Keluarga me ingan Tuhan Jesus ncibalken kekelengenNa. Kitab Ende-enden 202. Ermediate man jabuna ras sekelewetna. Kerina isi jabu ikut ertoto, notoken kegeluhen jabu ras jabu-jabu sekelewetna, notoken perpulungen dingen masyarakat inganna tading. I bas jabu e nari min maler pasu-pasu Dibata man kalak si deban. Kuakap nge aku si man totonken rusur erkiteken aku anak-anak denga, sendah enggo kueteh maka aku pe arus ertoto guna diriku, keluargaku ras teman-temanku, sampati aku, Tuhan. Kueteh nge maka aku arus ertoto guna keluargaku, bapa nande ras agi-agingku, tapi rusuren la kuinget ertoto. Buen waktuku ndahiken dahin, sibuk urusen sekolah, erguro-guro ras teman, piah lupa ertoto. Diriku pe lupa aku notokenca, apai ka kalak si deban. Alemi aku, Tuhan. Selaku bapa, aku me imam i tengah jabu, si notoken kerina isi jabu gelah mejuah-juah, dingen erkemalangen man Dibata. Tapi megati, ertoto e langa kubahan bagin geluhku. Adi sempat ras adi kuinget maka aku ertoto. Cukup kuakap anak-anak ras ndeharaku notoken aku, alemi kal aku, Tuhan. Adi guna keluargaku, perbulangenku ras anak-anakku, tutus nge ateku notokenca. Apai ka tupung melala perbebenku, sakit pinakit si ngerimrim, ntah anak-anakku si la bagi ukur, la erngadi-ngadi aku mindo gegeh man Tuhan arah pertotonku. Tapi guna perbulangen ras perpulungen ras masyarakat ingan kutading, rusuren nge aku lupa notokenca. Langa kuakap dahinku notoken jabu-jabu si kelewatku. Alemi kal aku, o Tuhan. Mari dage kita erpaksa tendu. I bas kesadarenta nandangi kelemahen ras keterbatasenta, marilah kita mindo perkuah ate Dibata, ras mindo kita gelah ialemi dingen ipengasupNa ngikutken sura-suraNa. O Tuhanku, alemi salah dosangku, alemi Turang ras senina, meriah ukur Tuhan ngidah kita si reh man baNa i bas kiniteruken ukur mindo pengalemi dosa. E maka nina man banta, "Aku me Dibata si nepa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu, perkeleng ateKu tetap rasa lalap, amin gia kam rusur la ngikutken sura-surangKu. Keleng ateKu la urak man bandu. Kualemi dosandu ras Kubereken kengasupen man bandu, ertoto guna seisi jabundu ras sekelewetndu. Ernalemlah man bangKu, sebab Aku kap ulu gegehndu." Rende kita Kitab Ende-enden 176. I bas totoku belasken man bandu, Tuhanku. Ajar aku ngaloken si mehuli akapndu. Pertotonku bagi Yesus sanga bas kiniseranNa. Labo peratenku Bapa, peratenNdu jadilah. Sope sibegiken kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si erkuasa i bas kegeluhen kami. Kam, Tuhan, si enggo nemani kami i bas ndalani wari-wari geluh kami. I bas kebaktin Pekan Doa tahun 2020 enda, Bapa. Igejap kami kal tuhu aminna pe erbage-bage perbeben kami. Igejapken kami denga keleng ate Tuhan. Maka i bas paksa enda Tuhan ertoto kami man bandu. Sebab arah pertoton kami banci jumpa ras Tuhan, ngerana ras Tuhan, dingen ndengkehken Tuhan ngerana man kami. E maka i bas waktu si kentisik enda Tuhan, ngerana dage Kam man kami. Arah kemahenNdu enda Kam ngerana man kerina perpulungenNdu. Alu bage, Bapa, kami ngasup nuriken kerina ukur kami bagi sura-sura Tuhan, man bandu saja. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah enda, si jadi bahan renungenta, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me kap surat Rasul, si ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul, Perbahanen Rasul-Rasul pasal 21 ayat 1 seh 6. Mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, Perbahanen Rasul-Rasul pasal 21 ayat 1 seh 6. E maka mari dage ras-ras kita mperdiatekenca, kuogeken man banta kerina bagenda katana. Paulus lawes ku Jerusalem. Kenca kami sirang ras kalak ndai, terus kami erlayar ku pulau Kos. Pepagina seh kami i pulau Rodus, janah i Rodus nari lawes kami ku Patara. I Patara lit sada kapal muatna berkat ku Penike. Inangkihi kami kapal e jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah pulau Kiprus arah kawes, iterusken kami erlayar ku Siria, singgah kami arah Tirus sebab muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami i datas kapal nari, jenari idahi kami kalak si enggo tek man Jesus. Sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e. Bekas pengajari Kesah Si Badia alu meseksek nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kam lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami perdalanen kami, kerina kalak e ras ndeharana bage pe anak-anakna ikut naruhken kami ku darat kuta. I tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Jenari kenca kami sisalam-salamen, nangkih kami ku kapal janah kalak e mulihken ku rumah. Seh i jenda kata Dibata si jadi renungenta i bas pekan doa berngi si peduaken enda. Meriah ukurta, sebab sigejapken maka Tuhan tetap nemani kita, mereken kesempaten man banta ertoto man Tuhan. Sebab tidak banyak orang yang bisa berbicara kepada Tuhan, dan tidak banyak orang yang sadar bahwa dia bisa berbicara kepada Tuhan lewat doanya. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, tema man banta i bas berngi enda nina, muat bagin i bas ertoto. Muat bagin i bas ertoto. Adi si biasana kal siperdiateken i bas kegeluhenta, bas pelayanen khususna, yang diharapkan untuk mendoakan seorang anak itu pasti orang tuanya. Si iarapken orang tua notoken jabuna, ise? Pertua diaken. Ise si iarapken pertua diaken notoken ia ras jabuna? Pandita. Pandita ise si iarapkenna notoken ia? Mela mungkin Tuhan. E maka sekalenda senina ras turang, kita melihat siapa sebenarnya yang harus bertanggung jawab dan yang boleh berdoa atas diri kita, atas orang-orang di sekitar kita. Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6, e mekap sada petikan kisah tentang perjalanan para rasul memberitakan Injil nandangi ku doni enda, ku kerina tampuk doni enda. E maka ituriken ndai i jenda, Paulus ras piga-piga rasul berkat ia erlayar ku pulau Kos, e maka ku Rodus, ku Patara, berkat ka ku Penike, e maka seh kenca teridah pulau Kiprus arah kawes, iteruskenna ku Siria, singgah ia arah Tirus, sebab bongkar kapal e, bongkar muat kapal e i je. Jenari idahina sekalak kalak si enggo tek man Jesus, janah sada minggu ia tading i bas kuta e. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, tentu Adina siperdiateken bas perdalanen Paulus ras rasul-rasul enggo bage dauhna. Ngadi ka ia bas sada kuta, sada minggu ia i je, ngajari kerina perpulungen i je. E maka, muatna berkat ku Jerusalem. Kai nina perpulungen e, "Ola min kam lebe lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kai si terjadi adi sibaca i bas ayat 5, seh me paksana nina Paulus ras teman-temanna berkat, berangkat me rasul-rasul enda guna nerusken perdalanenna. Tapi i bas keberangkaten Rasul Paulus ras rasul si deban, ikut kal anak kuta e si enggo tek man Jesus kerina, naruhkenca ku darat kuta rasul-rasul e, dingen nina ndai i bas ayat 6, ayat si pelimaken, "I tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata." Luar biasa, senina ras turang. Jemaat yang baru satu minggu dikenal oleh Paulus dan rasul-rasul mampu berdoa buat rasul-rasul Kristus. Seminggu denga ia sitandan. Kita yang mungkin sudah mengenal orang tua kita 20 tahun, ada yang sudah 30 tahun, lit ka nge enda kita enggo 40 tahun nandai orang tuata, 50 tahun pe deba. Lenga tentu lit ukurta ertoto kerna kalak si lit i sekelewetta. Tapi perpulungen e ertoto ia kerna rasul-rasul e, taruhkenna rasul-rasul e berangkat melakukan tugasnya dengan sebuah doa. E maka, adina siperdiateken, tentu malem kal ate Paulus ras rasul-rasul si deban. Perdalanenna ku Jerusalem berangkat bersama dengan tim PI-na lah ninta. Aminna pe harus melewati begitu banyak tantangan, begitu banyak ancaman, tapi mereka bisa merasakan sukacita di dalam melakukan pelayanan, tidak terlepas dari doa jemaat yang baru dikenalnya satu minggu. Si lebih hebat, adi sibaca ndai i jenda, kerina kalak e ras ndeharana, bage pe anak-anakna. Luar biasa. Anak-anaknya juga dia kerahkan. Ayo kita doakan rasul. Berkat atena anak kota sitaruhken alu pertotonta. Kadang-kadang kita dahndu bagi si kataken kami bas awal ndai, kita hanya sekedar berdoa buat diri kita, dan kita merasa bahwa yang mendoakan kita itu adalah tanggung jawab pendeta, pertua diaken, pertua pe labo pernah aku totokenna. Bage kak rusur si terjadi bas kegeluhenta. Maka aku pernah bagenda nina perpulungen man bangku, man seloroh mungkin, tetapi adina banci si mbages si dat maknana nina bagenda. Lit minggu notoken serayan, 2 minggu ka pendeta. Notoken perpulungen kata wari nina ka. Padahal setiap minggu, setiap hari adalah waktu untuk mendoakan perpulungen. Senina ras turang si ikelengi Tuhan. Hari ini kita tidak ditanya, disuruh bertanya siapa yang mendoakan kita lah. Hari ini kita ditanya, seh ja kita enggo muat bagin i bas ertoto? Sudahkah kita bersedia mendoakan? Karena sampai hari ini ada banyak orang yang mengaku Kristen tetapi tidak siap disuruh untuk mendoakan orang lain. Jangankan mendoakan hamba Tuhan. Notoken temanna, tetanggana si sangana sakit pe mberat kapna. Notoken sada perpulungenna pe mesera kapna. Apai ka notoken imbangna? Padahal adi ingetndu Yesus ketika dia disalib, apa yang dia doakan di dalam doanya? "Tuhan, ampunilah mereka karena mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." Itu doa yang luar biasa. Labo kita ngasup e. Adi kita dah ditotota kai, adi nembeh ateta, "Tuhan, ndigan nge guling, Tuhan, ndigan nge nakah ndai guling, Tuhan." Maka sekalenda senina ras turang, kita diajak bersama dengan keluarga kita. Ayo berdoa, berdoa buat bangsa ini yang sementara menghadapi COVID. Ertoto sapaat. Ula dirita ngenca sitotoken. Sebab melala kal perpulungen e, bas ari Minggu e pe ertoto sapaat ningen, enggo lit poin doa, pokok doa sitotoken kalak ningen. Bana kang lalap totokenna bas pertoton sapaat e pe. Kalak e sangana nontoken nande si A erkiteken nande si A ndai sakit, ia lang. Ertoto ia sekalak bas pusuhna notoken kai, notoken dirina. Dan itu tidak ikut ambil bagian di dalam berdoa. Senina ras turang si ikelengi Tuhan. Berdoalah bagi orang lain. Berdoalah bagi orang lain. Dan rasakanlah apa yang terjadi di dalam hidup kita adalah bekas toto kalak si deban. Paulus gejap kena kal e, maka sukacita ia ndalanken pekerjaannya karena dia tahu apa yang dia mampu kerjakan adalah bekas doa jemaat. E makana ngasup ia ngalaken kai pe karena dia tahu Tuhan mendengarkan doa orang-orang yang mendoakannya. Senina ras turang, lit dua kalak si ersenina. Sekali jadi dua kalak si ersenina enda berangkat menaiki sebuah kapal besar, tapi bas tengah perdalanen diterpa ombak badai yang besar, mereka akhirnya terdampar ke sebuah pulau berdua. Si Kaka ras si Agi enda ngadi bas sada pulau. Erkiteken kalak enda duana kalak si erkiniteken, ninalah sapih-sapih ia, "O kakaku, ertotolah kita man Tuhan. Sinen, toto si apai nge kari begiken Tuhan," nina. Maka ertoto me si Kaka ras si Agi enda. Si Agi ertoto, wari si sendah ertoto ia, "Tuhan, bereken man bangku buah-buahen." Dung ia ertoto, lawes ia ku kerangen, jumpa ia buah-buahen. Panganina buahna ndai, tapi idahna kakana, man tualah ngenca, sebab la lit buah-buahen datna. Bas ukur agina ndai, nen min kakaku e. La kin begiken Tuhan ia ertoto, sebab la kin atena tutus ertoto, nina bas ukurna. Pepaginna ka pe, "Tuhan, enggo ka kubesur mangani buah-buahen, merhat ka kal aku sekalenda. Berekenndu ka min man bangku daging." E maka lawes ia ku kerangen, jumpana ka wili. Tutungna ka wili ndai, panganina. Tapi kakana ndai lalap man tualah, sebab la ia jumpa wili. Bas ukur agina ndai, ma totoku ka nge begiken Tuhan, kakaku ndai lalap la begiken Tuhan. Petelu kaliken ertoto ia, "Tuhan, melungen kal kuakap enda, Tuhan, taruhken singuda-nguda si mejile man bangku." Pepagina terdampar ka sekalak singuda-nguda si seh kal jilena. Maka ertoto ia, "Bujur Tuhan, totoku begikenndu kerina." Enggo ka lit teman geluhna singuda-nguda si mejile, tapi kakana ndai lalap sisada mangani tualah. Wari si pepagina ertoto ka ia, "Tuhan, tolong selamatkan aku. Bawa aku keluar dari pulau ini." E maka pepagina reh ka me kapal, iap-iapina, jumpana. Akhirnya kapal itu mampu menyelamatkan si Agi, tapi la singetkenna man kakana. Sebab di dalam hatinya, "Kenapa aku harus panggil kakakku? Totona la begiken Tuhan," bas ukurna. E maka seh ia rumah, ernipi ia bas bernginna, ngerana Tuhan man bana. "Engkai maka tadingkenndu kakandu?" Reh nina bagenda, "Loh, bukannya Kam sendiri, Tuhan, yang tidak menjawab doanya?" Maka Tuhan sangat marah dan berkata, "Sebenarnya bukan doamu yang Aku jawab, tetapi doa kakakmu. Sebab setiap hari kakandu ertoto, nina kakandu bas totona, 'Kai pe pindo agiku Tuhan bereken, kai pe pindo agiku Tuhan bereken.' Hanya itu yang diminta oleh kakakmu." Senina ras turang, arah cerita enda, kadang-kadang kita merasa bahwa kita hebat di dalam berdoa, dan kita lupa bahwa doa itu adalah untuk orang lain. Muat bagin i bas ertoto e, e maka muat bagin notoken kalak si deban, notoken perpulungen enda, notoken bangsa e. Bukan hanya sekedar mendoakan pribadi kita, bukan hanya sekedar mendoakan kepentingan kita. Kita harus seperti jemaat yang baru mengenal Paulus seminggu. Walaupun kita baru mengenal saudara-saudari kita 5 hari, 1 jam, marilah berdoa buat mereka. Marilah berdoa buat orang-orang di sekitar kita. Tuhan si masu-masu kita kerina ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami. Ajari kami, Bapa, gelahna kami kerina nggit muat bagin i bas ertoto. La kami kisat ertoto. Nggit kami notoken kalak si deban, la terjeng keperlun diri kami. Bujur i bas kataNdu enda, Tuhan. Bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, alu mehamat mari radu ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahenta, kata Dibata i bas kita nehken persembahen, Kolose 3 ayat 17 nina, "Dage tah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." I bas kita ngendesken persembahenta rende kita Kitab Ende-enden 281. Syafaatta, sue ras si enggo iaturken i bas liturgita kari si totoken, sope denga si e ibereken kesempaten man banta 1 seh 2 menit ertoto kerna pribadita, ertoto kita. Tuhan, ikataken kami bujur bandu, i bas kerina rejeki ras kesehaten si iberekenNdu man kami, genduari iendesken kami sada bagin pemereNdu arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdulah, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, wari si pepagi pe iterusken kami ka denga pekan doa kami. Pasu-pasu kami kerina gelah ikut muat bagin ras-ras ertoto guna kerina manusia. Pasu-pasu pe orang tua kami si jadi tuan rumah pagi berngi, Tetap ia mejuah-juah ras meriah ukurna ngalo-ngalo kami, terlebih-lebih ngalo-ngalo Kam i bas pusuhna. Pasu-pasulah Tuhan kami kerina. Tuhan, begiken totoku enda, begati pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, sampati kami kerina Mamre gelah ertoto e jadi bagin geluh kami. Langa akap kami erkedungen dahin kami adi langa ertoto. Sampati kami pe gelah nginget kerina anak jabu kami, ras notokenca gelah kerinana erkemalangen man bandu. Inget kami pe notoken jabu-jabu sekelewet kami, Tuhan, gelah keleng atendu maler kempaksa. Pasu-pasu pe kami kerina, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, begati pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Bujur Tuhan, bas keleng atendu nandangi jabu-jabu kami. Ertoto kami man bandu kerna bangsa ras negara kami. Tetap ipasu-pasu Kam kerina pemimpin kami, gelah erkemalangen man bandu. Masyarakat si pimpinna pe malang man bandu. Bereken Kam serpang pulah i bas ngalaken erbage-bage perbeben, pinakit sosial si la erkedungen, bencana alam si nerpa doni enda, terkhusus i bas COVID-19 enda pe. Pasu-pasu gerejandu gelah ngasup ngalaken dingen ngaloken kekelengenndu ku tengah-tengah doni enda. Atanken jabu kami pe ikut ngelaken kekelengenndu e. Pasu-pasulah kami, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, begati pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami pebabai bas percuban, tapi olangilah kami si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tuhan, idilo kita ras isi jabuta muat bagin ertoto guna jabu, perpulungen ras masyarakat sekelewetta. Arah ertoto pe jabunta banci jadi pasu-pasu man doni enda. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata Bapanta si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta, njadiken kam tetap, njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Tuhanku. Terpuji gelarNdu, o Tuhan, erkiteken berekenNdu kami kesempaten guna tetap erkebaktin, terkhusus pekan doa i bas wari si peduaken enda, o Tuhan. Tentu erpengarapen kal kami, o Tuhan, Kamlah tetap ngarak-ngarak kegeluhen perpulungenNdu, terkhusus ngarak-ngarak kegeluhen pandita kami, si enggo mabasa firmanNdu man kerina perpulungen. Pasu-pasuNdu keluargana, bage pe rencanana i bas kegeluhenna. Bujur Tuhan, endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu saja. Endam toto ras sembah kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Salom man banta kerina.